Donmarli atum, nanglitum chini-ik ma, non nangli laso video kelangbom ahut ta nangli mahang along imek pen ketheklongle masap masap angki ason do. Laso angki lake kaiketa nangli mahang alongsi chopo dopo lapen asomar chanpo. Jonghe le nangli mahang chingmur tame, lapen kaprek kaprek a-chemical a-cream le chivit seta laso angki kaiketa virve. Nangli thithetik laso angki nangli mahang alongsi doverji. Lasi video chengche aphrang video like pi-ik tha, jongsi channel along nangli akimi lang pulote channel subscribe-ikra, bell icon all ber-iknon. So hello donmarli atum, neli men Kamal Kedertipin pen pini video chengponang, pini video title The Face Mite. Nangli kroi ingtungtedet tahai, seta la ahoklo, pi apot ma nangli mahang along kaiketa angki do. Laso angki aphan Demodex folliculorum pulo. Labangso angki imek pen theklongle, bonta microscope pensi theklongchot. Labangso angki jat ni do, lake Demodex folliculorum lapen Demodex brevis. Laso angki lake rek lapen sangman asonsi akeng hongnerkep do. Demodex folliculorum keding lake 0.30 to 0.45 millimeter an do. La-an akebipik ajoinesi la imek pen kelang theklongledetlo. Demodex folliculorum aphan microscope pen langlote imahang along kedo ajangthu ason alongsi keklim mir theklongji. Laso angki non an jat 65 an scientist atum longponlo. Laso angki lake enokan, ing-om lapen tehang along kedo sebaceous gland alongsi kedo. Sebaceous gland puke ereng along ajangthu lapen waxy matter keman adimlo. Laphan sebum pusi pulo. Lapen sebum ke itum areng lapen hadak kedo ereng angmi aphan kenangsotlo. Demodex folliculorum ke ereng angmi kevang along angkok alongsi do titi. Lapen ladaksi atipatipo asomar chanpo. Itum ereng angmi kevang angkok along jon 3 4 Demodex folliculorum do titi. Laso Demodex folliculorum lake ereng angmi kevang adim sebum si chopo dopo lapen asomar chanpo. Demodex jongsi atipati lote ni 3 pen ni 4 an lote aso manpo lapen ni 7 lote la thepo. Lapen rui 2 rui 3 lote la chipo. Scientist atum kepu ateng ke lakh 200 aningkan penta monit abang along laso angki do. Non anta laso angki monit aphan keme ma keheno ma scientist atum research bomlang. Laso angki osomar along ke kedo jumhek bonta akesar arleng along laso angki do-o. Non anta scientist atum ateng pen ke laso angki ibang aphan harmful kali. Seta laso angki ong-ong pulote ereng aphan henodak tahai. Lapusi kaiketa sabun pen ereng kachingroi, imahang kachepangthir kenangsot. Laso angki aphan pavirdet ke un-e, seta pajumji aphan bor-i un. Jongsi pini video langmesen pulote like pi-ik tha, comment pi-ik tha lapen nangli jirpo jirpi aphan ta share-iknon. So chetong nang next video along, nonke bye bye.